Undang dari mana? Dari Malaysia. Tahu nih. Indonesia diklaim. Setiap hal yang lu nggak sebut sama kayak gua dapat 50.000. Malaysia Indonesia Edition guys. Pertama sebutin makanan khas Malaysia. 3, 2, 1. Roti cantor. Jadi tempat medical tourism yang pertama di dunia yang paling mengejutkan dapat kalahkan Singapura, India dan Turki. Berikut merupakan ranking 10 negara terbaik. Sebenarnya ramai lagi tak tahu yang Malaysia punya pasport ni adalah one of the strongest lah in the world. Kalau kita tengok ranking pasport Malaysia, Oh, inilah mentaliti segelintir rakyat Indonesia yang perlu kita banggakan dan kita puji ya. Pergi melancong ke luar negara kalau nggak membuat heboh bukan Indonesia namanya. Negara tetangga kita itu sudah maju ke hadapan. Tetapi kadang-kadang segelintir netizen kita masih mempersoalkan hal-hal yang remeh. Rendang dari mana? Ini makanan dari mana? Pada faktanya Malaysia tak perlu klaim sana sini, makanan tradisionalnya itu sudah mendunia. Bukan hanya sekedar makanan tradisionalnya, saja, tetapi dari segi sektor pariwisatanya saja juga mendapat pujian berbagai pelancong dari luar negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabatku semua? Masih di edisi tentang info seputar negara tetangga kita yang dimana baru-baru ini makanannya begitu menjadi salah satu perbincangan hangat di media internasional. Salah satunya makanan tradisional Malaysia, nasi kerabu, menjadi makanan tradisional terbaik di dunia. Hingga pelancong dari Jepun dibuat kaget terkejut dengan suasana Malaysia. Padahal kalau dipikir-pikir, Jepun termasuk salah satu negara yang maju, sangat bersih. Tapi sesampai di Malaysia, maksud saya, orang daripada Jepun yang melancong ke Malaysia kaget terkejut dengan dari segi kebersihan yang ada di Malaysia. Namun di sisi lain, justru orang Indonesia ketika melancong ke negara orang bikin heboh di media internasional. Bukan prestasi, tapi sayangnya hanya bikin malu. Dan ini jangan sampai kita contohi apabila kita melancong ke suatu negara orang. Perlu menjunjung adab sopan santun yang tinggi agar kita tidak salah langkah. But it's always the Bunda Talang? Not Bunda Talang, that's the flower. Yes. But it's the leaf. The leaf like this. Wow. The leaf like this. So I plant. Juara satu ya, After 4 hours, it change. pentas dunia. Originally, so it becomes darker. darker. Almond. Not artificial perfume. No, exactly. But that, this is something we need to... Okay, I just want to say that this nasi kerabu was delicious. I even cleaned the paper. You can reuse the paper because it's clean. So much it was delicious. Thank you. Kenapa bilang to? Kat Zima's Kitchen. Can you see? What? Nasi kerabu, pucuk pindang kat Zima's Kitchen. No, it's too long. Nasi kerabu Kazimak Kitchen. Thank you. Terima kasih. Thank you. Jadi tempat medical tourism yang pertama di dunia yang paling mengejutkan dapat kalahkan Singapura, India dan Turki. Berikut merupakan ranking 10 negara terbaik. Mesti ada yang tertanya-tanya, kenapa Malaysia boleh jadi nombor 1 pula? Tahu tak, kuasa berbaloi dan berbatutan pun jadi sebab utama kenapa diorang lagi pilih perkhidmatan kesihatan di Malaysia berbanding negara diorang. Lebih dari 1/2 juta pelancong dari Asia mendapatkan perkhidmatan perubatan dekat Malaysia sebab dikata Malaysia ada infrastruktur negara yang maju selain daripada kos yang rendah. Negara kita sediakan kemudahan perubatan yang sama dengan Singapura tapi harga dia jauh lebih rendah. Pada masa yang sama, negara dah wujudkan satu agensi untuk tarik ratusan ribu pelancong perubatan untuk dapatkan prosedur kesihatan yang bagus dan berkualiti. Walaupun kos rendah, tapi korang pernah terfikir tak macam mana negara kita mampu menyediakan pusat perkhidmatan kesihatan yang berkualiti? Kalau korang nak tahu kenapa dan macam mana Malaysia boleh jadi nombor 1, korang boleh baca daripada artikel ni. sebenarnya ramai lagi tak tahu yang Malaysia punya pasport ni adalah one of the strongest lah in the world. Kalau kita tengok ranking pasport Malaysia dekat dunia adalah nombor 12. So apa kebaikan dia? Bila pasport kita kuat, rakyat Malaysia yang memegang pasport Malaysia ni, dia diberi kebenaran untuk masuk ke 115 country lain tanpa menggunakan visa. Antara sebab pasport Malaysia ni kuat, sebab Malaysia ni mempunyai hubungan diplomatik yang baik lah dengan negara-negara lain.
Dan traveller-traveller dari Malaysia juga dia ada good reputation lah worldwide. Satu tips untuk korang nak tahu negara mana je perlukan visa, korang boleh search dekat Google Passport Index dan check negara yang korang nak pergi tu perlukan visa ke tak. Macam contoh kat sini, Afghanistan kena visa dan juga Angola. So korang jangan takut lah nak travel. Kalau nak travel tu pergi je travel. Tapi tu lah, kena tengok duit juga sebenarnya. Saya pun tak banyak duit. Oh, inilah mentaliti segelintir rakyat Indonesia yang perlu kita banggakan dan kita puji ya. Pergi melancong ke luar negara kalau nggak membuat heboh bukan Indonesia namanya. Seperti yang dilakukan oleh pelancong dari Indonesia ini yang melancong ke Thailand. Berjoget-joget di depan tempat ibadah umat di negara itu. Tidak menghormati langsung tempat ibadah orang ya. Pernah lihat pelancong-pelancong non-muslim yang berjoget-joget di depan masjid? Nggak pernah. Malahan mereka kalau masuk ke masjid atau kemana ya, mereka pakai kerudung. Ini coba lihat yang kita lakukan, yang rakyat Indonesia lakukan. Buat malu ya. Tapi hal-hal seperti ini netizen Indonesia suka, mereka akan memuji. Paspor kita itu sudah menjadi salah satu paspor yang terlemah di dunia. Ini karena ulah segelintir masyarakat Indonesia juga apabila di negara orang tidak bisa menghormati aturan-aturan yang berlaku di negara tersebut. Mungkin terlihat sepele ya, pada faktanya sangat berpengaruh dengan nilai paspor kita. Apabila kita di negara orang tidak beretika, itu juga menjadi catatan tersendiri. Dan baru-baru ini pelancong Indonesia joget-joget di depan tempat ibadah orang Thailand, yang dimana tempat ibadah tersebut kan patutnya kita harus menghormati, bukan kita berjoget-joget. Gara-gara ulah segelintir masyarakat Indonesia yang melancong ke Thailand, ujung-ujungnya apa? Nama Indonesia itu jadi buruk di internasional. Kita harus mencontohilah negara tetangga kita yang dimana dari segi paspornya menjadi salah satu paspor yang terkuat di dunia. Kemudian dari segi negaranya menjadi salah satu wisata yang sangat membuat kagum para pelancong dari luar negara. Hingga medical tourismnya itu menjadi salah satu nomor 1 yang terbaik di dunia. Bayangkan. Harusnya kita mencontohi hal-hal positif dari negara tetangga kita. Kemudian dari segi makanannya juga menjadi salah satu makanan tradisional yang terbaik di dunia. Tak perlu klaim sana sini, tapi faktanya negara tetangga kita diam-diam begitu sangat mendunia. Dan inilah orang luar negara daripada Jepun, pelancong dari berbagai luar negara lainnya terkejut dengan suasana di Malaysia dari segi makanannya hingga wisatanya. Kok bisa? Mungkin dari video-video ini kita bisa mencontohi sisi hal positifnya dari negara tetangga kita, yaitu Malaysia. I'm impressed Malaysia has no garbage. 確かにね、そうなのよ。It's clean actually. Two crows eat breakfast. So clean road, yeah. You know right? Malaysia looks so beautiful, yeah. Very beautiful and clean. It's cozy. It's kind of hot, but it's cozy. There's no even one garbage. But the view is so good. Like, I can forget this temperature, like this weather. This view makes me forget about the weather. You know what I mean? This way? Can I get into from this? Where should I? Yes, yes, okay, yes. Enter the park. Yes, can. Oh, thank you. Can, boleh, boleh. Nice. Nice. What a vibe, what a cozy. I'm here. So, here I can't watch my Netflix, my like Japanese account Netflix, so I can't see, I can't watch latest One Piece episode. Wow, it's beautiful. Tapi ini Malaysia. Fasilitasnya membuat kagum para pelancong dari like perfect Saturday spot. Wow, taman sebesar ini, sebersih ini, free, percuma. Harusnya Indonesia juga bisa ya, seperti Malaysia.
Masa nggak bisa sih? Hello. Negara tetangga kita bisa. Hello, turtle. Taman sebagus ini nggak perlu bayar. Bukan Kau hanya nggak di pusat midori. kota saja, di kampung-kampungnya sama. Juga dibangun taman-taman khusus What happened? untuk masyarakat Enjoy Malaysia your way, istirahat brother. Thank you. bersama keluarga. Happy enjoy Riyadh. What happened? Follow the road and you can go out to another park. Oh, really? Pelancong Jepun sampai kaget terkejut. Padahal dia orang Jepun. Kita tahu What sendiri Jepun happened? kan negaranya juga maju, tapi melihat Malaysia shock, kaget, tak sangka. お尻フリフリしてんのか。 Bukan hanya dari segi tamannya saja, makanannya juga. Okay, let's go. Lihat sahabatku semua. 鳩がたくさん集まってるピクニック。 Nggak perlu bayar, ya kan? Kalau di tempat kita sudah ada bayar tiket. Kuala Lumpur? Yes. That racist to the Saya benar-benar merindui Kuala Lumpur kerana sudah lama tidak menjejak kaki ke ibu kota Malaysia yang istimewa ini. Kerinduan ini bukan sekadar nostalgia terhadap tempat yang sudah menjadi seperti kampung halaman sendiri, hasil daripada bertahun-tahun bertugas sebagai wartawan di sana, tapi juga kerinduan mendalam terhadap hidangan kegemaran saya, nasi lemak, roti canai, Masya Allah. dan nasi goreng kampung. Tiga juadah ini sentiasa menjadi pilihan utama saya setiap kali saya berada di Kuala Lumpur. InsyaAllah harapan untuk ke Kuala Lumpur bakal menjadi kenyataan pada akhir bulan Julai ini. Saya akan turun ke selatan dan mungkin ada peluang untuk ke Kuala Lumpur menikmati nasi lemak, roti canai, dan nasi goreng kampung sepuas hati setelah sekian lama menahan rindu. Hello everybody, malam ni I nak bercerita sedikit tentang makanan kegemaran rakyat Malaysia, iaitu nasi kerabu. Adakah nasi kerabu ini adalah satu hidangan yang sihat? Ya, dia satu hidangan yang sihat. Dia ada carbohydrates, ada starch, and dia ada vegetable, serat, also dalam family carbohydrates, and dia ada lemak, sumber lemak dia daripada kelapa, and then also the daging is protein. So ia satu hidangan yang sihat. Kalau yang keropok-keropok tu, siapa-siapa yang go against gluten, go against makanan proses, tak usahlah makan keropok tu. Adakah nasi kerabu satu hidangan yang low carbohydrate, high fat? Tidak. Dia adalah makanan yang seimbang, di mana hidangan ini majoriti adalah carbohydrates. Adakah nasi kerabu dimelayukan dan dinamakan low carbohydrate, high fat Melayu? Tidak. Jika you dengar-dengar ada doktor-doktor cap ayam yang memelayukan low carbohydrate, high fat diet dan dia question piramid makanan dari KKM, sekarang dia contradict himself. Okay? Mungkin dia confused, dia tak tahu the percentage of a certain hidangan. Sebab tu bila dia bercakap je tentang pemakanan, saya tengok dia macam dia tak faham apa yang dimaksud dengan law of thermodynamics. Kalau dia tahu berkenaan dengan law of thermodynamics, sudah tentu dia tidak dia tidak mengatakan bahawa kalori itu adalah mitos. You have to know the subject in full, in depth, in order for you to criticize sesuatu perkara begitu. I know the ketogenic diet, I know the low carbohydrate, high fat diet in detail, enough for me to criticize or not to criticize. I know my subject well, in order for me to say, if you want to do it, you can do it.
But whether you can sustain or not, that's a different story. Okay? So, bolehkah you makan nasi kerabu ni sebagai makanan you punya regular food? Of course. Dia satu hidangan yang sihat. Enjoy it. Okay? Tapi you kena ingat juga, it must be within your calorie requirement for the day. Kata kalau you dah makan banyak dah for the whole day, tiba-tiba you teringin nak makan nasi kerabu, kata tak boleh lah, dah lebih. Okay? Bye-bye. Pergi Jepun coba makan nasi kerabu Kelantan. Hello semua, nama Ambo Koji. Hari ini Ambo nak makan nasi kerabu, makanan khas di Kelantan. Jadi hari ini Ambo coba kecik Kelantan juga. Ini salah satu makanan kegemaran Ambo. Itadakimasu. Oke, kacaukan dulu. Warna nasi ini warna biru. Nasinya warna biru, nasi kerabu. Nasi yang menyehatkan. Sedap sengoti. Oke, Ambo coba makan nasi kerabu bersama budur. Ambo memang suka budur. Betul kan? Kalau makan budur, lebih pasti kecik Kelantan. Rindunya Kelantan, Nogi Kelantan semula dan berjari-jari di Kota Baru sambil tengok meme Kelantan hok come-come lotte. Masnya pasti juga ya bahasa Kelantan. Saya belajar logat Kelantan sedikit saja. Oishikatta. Jumpa lagi. Annyeong. Kali pertama saya coba nasi kerabu. Jom makan. Itu ayam bakar. Why the rice is blue color, right? Why is blue color? Or the butterfly thing flower lah. 이렇게 하는 거 맞아? 이렇게 배웠는데 이렇게 엄지 손가락 맞아? I think a lot of salad. Oh, that's why nasi kerabu. 생각보다 맛있다. I think it's a like healthier version nasi lemak because of the raw veggie kerabu salad. But saya mau kuah banjir. Boleh kita kuah banjir. Thank you. Kuah banjir. Yummy. If I'm not mistaken, I think the kuah has some fish taste like asam laksa. How? I don't know, some fish taste, but I like it. Apa is your first time trying it? I think all Malaysian and tourists must try this. Not only nasi lemak. This might be the most classic makanan location I've ever filmed in Malaysia. Perkampungan adat Melayu Seri Banian ini adalah sebuah perkampungan yang diadaptasi kurun ke-15. Tempat ni adalah impian saya. Sajian di sini terdapat lebih 120 sajian. Selain menjamu pengunjung juga akan dihidangkan dengan persembahan silat, persembahan kebudayaan, tarian dan juga yang berkonsepkan Melayu. Ini tradisional. Ini antar berangka, sate antar berahi, nasi bungkus Seri Tanjung, nasi bungkus Seri Banian. Nama nasi Seri Tanjung. This is chicken. This is chicken pate. Wow. Budayanya. No. Sikit. Ini antar berangka. So sedap. Makanan ni ada cuma dekat kampung Seri Banian. Jom datang Kedah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. We arrived Kelantan. Okay. Now we take the lounge. We come of the recommended by the French, local French. They call the kedai makanan Madak. Daripada Is luar there negara. any Kelantan French can recommend the authentic food for me? Okay, ada orang Kelantan boleh introduce siapa? Ni apa? Ni apa, bos? Makanan tradisional Kelantan khas Melayu. Lemak goreng. Lemak goreng. This one is fat from a cow and then we just cook. Okay. Fantastic. Okay. Can you introduce one by one? This one is this one we call is a singgang. Fish. Singgang, fish singgang. Fish singgang. Yeah. Singgang juga ada. This one we call is daging kerutuk. Daging kerutuk. Daging kerutuk is the beef ya. Melayu ya. Kelantan food. Makanan Kelantan. Ni ayam. Ini ayam. Daging, semua daging. Daging. Daging merah. Daging merah, daging hitam. Ni ayam. Ni apa? Ini daging. Daging. Oh, banyak daging. Telur. Apa? This one is a laksam. Laksam. Okay. Can you introduce?
Oh, laksam. Which one? This one is a Kelantan traditional food. We call it laksam. Oh, laksam. Yeah. Kelantan traditional. Food. Oh, see. Yeah, this one is we call it laksa. Laksa. Yeah. Okay. This apa? Macam ni mi hong soup. This one is from Thailand. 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 Yeah, laksa Okay. juga from Thailand. Dari Cina. Yang dari Thailand pun China. juga ada. Dari negara China. Bukan orang Kelantan. Oh, abangnya daripada Cina. Okey, Cing, nasi putih. Nasi putih. Separuh saya. Oh. Sakit lagi sikit. Okey, terima kasih. We take the rice, then you can take whatever Meskipun you dari want. Cina, tapi fasih This is berbahasa Melayu sahabatku semua. Chicken. Kata siapa bahasa Melayu nggak mendunia, tapi faktanya kita bisa lihat sendiri. Yeah, I know it's udang. Udang masak lemak, salah satu hidangan yang Can mix some soup. sangat favorit di Malaysia. Stick skip. Okay. Wow. Then telung. Yeah, I prefer this one. Telur masak merah. This beef. And put one. Bab soal makanan, Malaysia itu juaranya. Chicken. Tak perlu Ayam. klaim sana sini, Okay, tapi sayur. faktanya justru makanan tradisional Malaysia begitu sangat mendunia. Menjadi salah satu daya tarik tersendiri bagi para pelancong. Okay. This one is a keropok. This is keropok. Made from fish. Keropok means Keropok is I don't know what it's called. okay. Made from fish. Keropok made ikan. from fish. This is very common. Keropok, yeah, with this sauce, the sweet sauce. Mantap. In Malay culture, eating with hands is a traditional and respected practice, especially when enjoying local dishes like nasi lemak, nasi kerabu, or traditional kampung meals. This method is considered more intimate and enhances the connection with the food. Malays typically use their right hand to eat, as the left hand is considered unclean in many Southeast Asia and Islamic traditions. In Islam, using the hand to eat the food is the sunnah. The fingertips are used to mix the rice and side dishes and then bring the food to the mouth in a clean and graceful manner. Nah, itulah sahabat-sahabatku semua berbagai informasi seputar makanan yang ada di Malaysia. Malaysia tak perlu klaim sana sini. Bab soal makanan, negara tetangga kita itu juga kaya dengan akan budaya, kaya dengan akan keanekaragam jenis makanannya, hingga pelancong daripada Jepun pun dibuat kaget dan terkejut. Bab soal makanan nggak perlu diragukan lagi. Malaysia merupakan salah satu surganya makanan. Mau cari makanan apa saja, itu semuanya serba ada. Bahkan ada juga pakciknya ya, yang dimana beliau ini seorang wartawan, tetapi juga mengungkapkan kerinduannya ketika beliau masa pernah ke Malaysia, mencicipi makanannya seperti roti canai, nasi goreng, dan nasi goreng di Malaysia itu banyak jenis. Oke, saya rasa cukup sampai di sini dulu videonya. Mudah-mudahan video ini juga bisa memberikan informasi yang bermanfaat dan hiburan buat para sahabatku semua. Kemudian nasi kerabunya yang begitu sangat-sangat menjadi perbincangan hangat di media internasional. Salah satu makanan tradisional yang terbaik di dunia, nasi kerabu daripada Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika suka dengan videonya Bang Toha Mersing, silahkan tekan tombol merahnya, subscribe, komen, dan bagikan ke sahabat Anda semuanya.